hari ini, awas ya ngajak-ngajak makan. Aku nak diet. Awas be ngajak makan. Iya, langsung. Awas be, aku dak galak. Aku dak galak. Oh, lu nak makan. Ayo, sudah, aku nak diet nih. Ayo, dah, sudah lah.